Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi dengan channel kami Anu Mobil di showroom Fajar Mulia Motor. Kita jual Ayla tipe R tahun 2019. Barang sangat istimewa. Mobil bekas berkualitas, nol spek, asli original. Kita bandrol dengan harga 125 nego. Monggo para bapak kami, para bapak-bapak dan ibu-ibu yang berminat silakan hubungi kami di nomor kami 0852 31 83371. Sangat berkualitas, KM rendah, hanya 4.000, manual. Barang sangat mulus, warnanya merah merona. Ayla R tahun 2019 kita bandrol dengan harga 125.000 KM. Tahun 2019. Mulus, tidak ada lecet satupun. Sekian dari kami, silakan hubungi di nomor 0852 31 83371.